Bilang pag-andam sa posibleng epekto kan bagyong Pipito, big-aktibar na kasudma kan Albay Electric Cooperative Incorporated ang sa indang contingency as in disaster preparedness measures, as in task force nga ni padagos na makapagtaonin serbisyo, as in masigurong ligtas ang sa indang miyembros konsumidores. Sigun sa tagapagtalam kan Aleco na si Anch Galero, puga-puga na ang sa indang mga kabuhan sa pagkondusir nin right of way clearing activities sa mga sakop nindang lugar, thermal scanning, as in pag-inspeksyon sa indang mga substation as in distribution lines, nga ni makaibit sa posibleng destroso kan bagyo. Kuwan po sa pagpreparar mi manong digdi sa bagyong ini is ang pagpreparar kan mga line hardware, materials and equipment na posibleng kaipuhanon in case na may mga madamage kitang areas or may mga madamage kitang distribution facility sa bilog na probinsya kan Albay. Pigtawang doon man kan tagapagtaram nakasabay kan sa indang mga pigigibong paghahanda, lauman agad ang mga power interruptions, na hagad yang masabutan man kan sa indang mga member consumers. Katakod ka ini, may mga pigigibo man da sindang information and education campaign sa indang Facebook page nga ni maibitaran mga insidente ng electrocution o pagkakakuryente. Baka po ma-experiencean din po kanto yung mga member consumers na dakol po ang calls taon-taon, baka maka-experience na kita ng power interruption. So please, just message our Facebook page, mag-message na din po kamo sa mga numbers may sa hotline. Nagpagiramduman naman ni Hamianto sa publiko na perming maging rigmat asin ibitaran ng gadaan pagdukot asin pagkapot sa mga putol na linya ning kuryente nga ni iwas sa disgrasya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.